بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла хуьлда бусалба вежарий, бусалба йижарий массарна. Дала сийлахь бина хила болуш болу, беркате бина болуш болчу Рамадан бутт чохь ду вай. Рамадан бутт, элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала шен къинхетам тӀех дукха тӀе а боссош, АллахӀ Дала къиношна тӀех дукха гечдеш, Дала жоьжахате баха хьакъ хила болуш болу нах тӀех дукха шена чохь хьалха буьттуш хила болу, беркате хила болуш болу бутт бара хӀара. Иштта Рамадан бутт бу хӀара, Дала дийнахь шена чохь марха кхабар фарз дина, тӀаккха буьйсанаш денъяр элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дина хила болуш болу бутт бу хӀара. Оха бутт чохь вай дӀа мел деш хила долуш долу дика, вай дӀа мел деш хила долуш долу дика Дала кхечу беттанашкахь вай динчул а эзарнашкахь, эзарнашкахь Дала вайна цу дуьхьал мел сов боккхуш, тӀаккха Дала вайна цу дуьхьал беш хила болуш болу бекхам эзарнашкахь дукха сов боккхабеш, иштта сийлахь болуш болу бутт бу хӀара. Оха бутт чохь массо а агӀор дикачу Ӏамалгахь вай совдовла дезаш хила болуш болу бутт бу хӀара. ТӀаккха оха беттан тӀаьхьара долуш долу 10 дий-буьйсий, къаьсттина вайна хӀинца хьан тӀекхаьчна долуш долу, тӀаккха оцу 10 дийнахь-буса еш йолу Ӏамал сов яккхар. Вайна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, некъ хьагойтина долуш долу денош-буьйсанаш ю уьш. Ӏайша, Дела реза хуьлда цунна, дийцина долуш долчу хьадисехь, Ӏайшата боху, радияллаху Ӏанха: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. Рамадан беттан тӀаьхьара долуш долу 10 дий-буьйсий тӀекхаьчча, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вара боху Ӏайшата, Дела реза хуьлда цунна, Ӏибадат дарехь сутара волуш вара иза, Ӏибадат дарехь, Ӏамал ярехь тӀех чӀогӀа каде хуьлий чуволуш вара иза. Буьйсанаш денйора элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен охӀла сама а доккхий, шен хӀусамнаношка а буьйсанаш денйойтура элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу хьадисо гойту вайна, оха Рамадан беттан вайна хьан тӀекхаьчна хила йолуш йолу хӀара 10 буьйсий, 10 дий, тӀаккха вай Ӏамал сов яккха езаш хилар гойту вайна оцу къамело. ТӀаккха хӀара Рамадан бутт чаккхене а бахана, тӀаьхьара долуш долу 10 дий-буьйсий хӀинца хьан тӀекхаьчча кхунна, къаьсттина оха 10 дийнахь-буьйсаний вай хӀара Рамадан бутт болабелчарна вай йина йолуш йолу ледарлонаш дӀаюжуш, АллахӀ Деле гечдар дехарехь совдолуш, тӀаккха Дела хьахорехь совдолуш, Къуръан дешарехь совдолуш, тӀаккха суннат Ӏамал ярехь совдолуш, массо а агӀор сагӀа далар хуьлийла иза, тӀаккха муьлхха болуш болу дика болх бар хуьлийла иза, башло яц бусалба нахе марха дастийтар хуьлийла иза, бусалба нахана къинтӀера валар хуьлийла иза, масалан, бусалба нахаца шен йолуш йолу, йоьхна йолуш йолу юкъаметтиг тояр хуьлийла иза, масала, муьлхха долуш долу дика хӀума вай сов а девлла, тӀаккха Рамадан бутт чекхбалале, оха тӀаьхьара йолуш йолчу 10 буьйсанна чохь, 10 дийнахь чохь вай, тӀаккха тӀех чӀогӀа каде а хилла, вай сутара хила дезаш долуш долу денош долуш. Иштта аьтто болуш волчо, тӀаккха оха тӀаьхьара йолуш йолчу 10 дийнахь, 10 буьйсанна чохь маьждиг чохь иӀтикаф дар. И иӀтикаф дар а, тӀаккха еза хила йолуш йолчу, сийлахь хила йолуш йолчу Ӏамал ю иза. Ӏайшата, Дела реза хуьлда цунна, иштта дийцина хьадис ду хӀара, сахьихь долуш. كان النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара боху Ӏайшата, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, يعتكف العشر الأواخر من رمضان. Рамадан беттан тӀаьхьара йолуш йолчу 10 дийнахь-буьйсаний иӀтикаф деш вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, حتى توفاه الله عز وجل. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шена дуьхьал ша виггалц. ثم اعتكف أزواجه من بعده. Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнаноша а дира хьуна иӀтикаф боху, Дела реза хуьлда царна массарна. Цундела и иӀтикаф дар маьждиг чохь хан яккхар боху маьӀна ду цунна, ниятца чу а вахана, Дела хьахош, Къуръан доьшуш, тӀаккха доӀа деш а, муьлхха йолуш йолу дика Ӏамал сов йоккхуш, нахах дӀа а хаьдда, маьждиг чохь хан яккхар боху маьӀна ду иӀтикаф бохучун. Мел кӀезиг хан бен ахь ца йоккхахь а, хьо маьждиг чу вахарца ният а дина, Делан дуьхьа маьждиг чохь, тӀаккха цхьа хан-зама йоккхур ю-кх ас аьлла, хьайн ният а дина, хьо маьждиг чу вахана, ахь йоккхуш йолу хан, иза иӀтикаф лоруш ду. ИӀтикаф вайна ма-хаъара, шар чохь милла йолуш йолчу хенан чохь дан йиш йолуш ду иза, къаьстина Рамадан баттахь иӀтикаф дар деза ду, къаьстина тӀаьхьара йолуш йолчу 10 буьйсан чохь, 10 дийнахь, 10 буьйсан чохь дар иӀтикаф деза ду. Цундела иӀтикаф дан йиш йолчо, иӀтикаф деш, массо а агӀор дика Ӏамал сов яккха йиш йолуш волчо, дика Ӏамал сов йоккхуш, Деле гечдар дехар, тӀаккха Дела хьахор, Деле хьаставалар, шен бусалба нахаца йолуш йолу юкъаметтиг тояр, бусалба нахана гечдеш хилар, бусалба нахана къинтӀера волуш хилар, бусалба нахана дика болх беш хилар, и ша долу дика белхаш вай совдаха дезаш долу, тӀаккха денош, буьйсанаш ю вайна хьан тӀекхаьчнарг. Цундела къаьстина оха тӀаьхьара йолуш йолчу 10 буьйсанашкахь, витр йолуш йолчу буьйсанашкахь хирг ю аьлла билгалъяьккхина Лайлатул-Къадр буьйса ю вайна. И Лайлатул-Къадр буьйса хӀун буьйса ю аьлчи, Дала Къуръан чохь вайна билгал ма-яккхара: «ليلة القدر خير من ألف شهر», аьлла-кх АллахӀ Дала. Лайлатул-Къадр буьйса ю иза, шен чохь ахь дина долуш долу Ӏамал-Ӏибадат, и Лайлатул-Къадр буьйса шен чохь йоцуш болчу 1000 баттахь динчу Ӏибадатал а деза долуш йолуш йолу буьйса ю хьуна иза. Иштта буьйса ю хьуна иза, боху АллахӀ Дала, шена чохь Жабраил малайк а, Ӏалайхиссалам, кхин дӀа долуш долу малайкаш лаьтта букъ тӀе а дирзи, са хиллалца оцу буьйсан чохь, шолгӀачу дийнахь са хиллалца, тӀаккха маршо а йолуш, паргӀато а йолуш, сийлахь хила йолуш йолу буьйса ю хьуна Лайлатул-Къадр буьйса боху. Иштта и Лайлатул-Къадр буьйса, оцунна тӀе нисвалар са а туьйсуш, оцунна тӀе нисвалар доьхуш АллахӀ Деле. ТӀаккха Ӏайша, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Лайлатул-Къадр буьйса шена нислахь, ша хӀун деха деза, хӀун ала деза ша, хӀун доӀа дан деза ша аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏайшатана, Дела реза хуьлда цунна, хьехна долуш долу доӀа хӀун ду: «ХӀай везан Дела, хьо гечдеш, къинхетам беш верг вара хьо, гечдар, къинхетам бар дезаш верг ву-кх хьо, везан Дела, суна гечдехьа, сох къинхетам бехьа, сан къиношна къинтӀера валахь», бохуш долуш долчу маьӀница долуш долу доӀа хьехна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшатана. ТӀаккха Ӏарбойн маттахь аьлча: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني», бохуш долуш долу доӀа ду иза. Иштта и доӀа, кхидӀа долуш долу доӀанаш а сов а дохуш, иштта АллахӀ Деле хьаста а луш, дӀадахьа деза вай хӀара дисина долуш долу 10 де, 10 буьйса хилийла хӀара, 9 де, 9 буьйса хилийла хӀара. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вай кхобуш долу марха къобалдойла вай, вай луш долу сагӀанаш, вай Дела хьахор, вай Къуръан дешар, тӀаккха массо а агӀор вай еш йолуш йолу дика Ӏамалш АллахӀ Дала къобалйина дӀаоьцийла вайгара. Веза а, сийлахь къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала Ша реза волуш болчу нийсачу новкъа, и нийса некъ нийса буйла а гойтина, цунна тӀаьхьадазар лойла вайна, Ша реза воцуш, тӀаккха болуш хила болу, Ӏеса хила болуш болу, тӀаккха къа долуш хила болуш болу некъ, Дела реза воцуш болу Ӏеса некъ буйла а хиъна, цунах лардалар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.